Liyi gwélél sôkbôk. Mut a nlama yi ligwé jé. Hala wee mut a nlama yi nkuu wéé ligwé. A nlama yi timbhe i mbadga ini le, bés bo njee? A we nu u ta bé i loñ mee, kii i mboñ we le kii i mboñ le u yé man mee, ngond mee? Inyule ba nkés bé mbok i ngim mbok. Bakén ba Mbenge ba bi lo i loñ yés ni mbok yap, ni ane i mahisna. Nkana a yé le bada mbus baa, i yom a mpot yon a mboñ bé. Bitembee bi Nkana bi lona gwét. Nkana a nyéñ i too mawee ño ni maasoñ inyu i bana lihat li yé biték gwoñ. Hala wee Nkana a ngwés bana gôl, mpuma, kalasin, bikék i ke bisu inyu nseñ i loñ yé. Ndi nye a ngwés bé le u bañ bee gwoñ, u ôô bisélél gwoñ, u nyo maok moñ, u sal bijek gwoñ ni nuñul bisélél gwoñ, bee gwoñ, maok moñ, u sal bijek gwoñ ni bijek gwoñ ni nkoñ isi. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bi kal le, I yoñ sat u nyi, yon u tôgbege. Bakana ba Mbenge ba ta bé botama i nkoñ isi. Yom u nlama yi yo ni le, a yep ni kii, a yep ni jis li mbôngôô. I ngéda bôt ba yé njal le ndék yon i gwé lihat jolisôna, hala a ngwal ôa, nyiha, ni ke bisu.